Tuni Lungdamna Lai Siangtho Marka lian 4 a neu 1 panin ah 20na ah Topa Jesu in ah mipi tampite kiangah hong om in ah, mipi tam mahmah ahih manin ah amah in ah tuili tungah om gunkuang tungah kahto in tu hi ci. Gunkuang in bang ngensak nuam hiam cih leh, a lauhuaina, mite i nekcipna ahi zongin a nawngkaisaknate sung panin ah paikhia in ah tua gunkuang sungah tu hi. Tua gunkuang in bang ensak a hiam cih leh pawlpi hong ensak hi. Tua sungah, tua sung panin ah thu gen in ah, bangcin gen hiam cih leh gentehna tawh gen hi. Ngai un, khaici vawhpa in khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhat lamdungah kia a, vasate hong pai-in tawm a, a ne uh hi. Pawlkhatte suangtamna leilakah kia a, leidai manin a popah hangin ni suak a, a sat ciangin zung khat zo hi. Zung khat zo ahih manin a vul pah hi. Pawlkhatte ling lakah a kia hi. Lingkungte khangin ankungte depgawp ahih manin gah zo lo hi. A dang pawlkhatte leihoihna ah tu a, po in khang a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 a gah hi, ci-in ah thugentehna hong gen hi. Tua ahih manin ah hih thugentehna pen nakpi takin thuthuk hi. Bang hiam cih leh khaici vawhpa in a vawh khaici a gen ciangin ah lungdamna, gupkhiatna thu hi a, tua lungdamna thu pen in ah lamdungah kia, vasate in tawm pah cih ciangin ah lungdamna thu za napi in ah dawimangpa i khemna sungah a puk pah, zolna le dawimangpa i khemna a zui pah mite a gennopna hi. Satan va pai a, amaute sungah kivawhsa thu a lakkhiatsak hi, ci hi. Tua bangmah in suangtamna leilakah a kiate in thu a zak uh ciangin lungdamin a sang pah uh hi. Ahi hangin zung kha lo ahih manin tawmvei sung bek a kip uh hi, ci hi. Leilak a kia, suang lak a kiate in ah leihoih lo ahih manin ah zung thukpi kha zo lo in ah ni hong sat ciangin ah vul in ah si kik pah uh hi, cihna ahi. Tua banah suangtamna leilak a a kiate in thu a zak uh ciangin lungdamin sang pah uh hi. Ahi hangin zung kha lo ahih manin tawmvei sung bek kip uh hi. Tua hangin ah gimna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin a thuak uh ciangin a puk pahte ahi uh hi, ci. Zung thuk kha lo cih ciangin ah a singkung tawh khaici tawh genteh hangin ah ei mihingte i upna, zung thuk khakna, Pasian thu sin lohna ahi zongin ah, Lai Siangtho sim lohna ahi zongin, thungetnate i hahkat lohnate ahi zongin, kikhopnate i hanciam lohnate ahi zongin ah, tuate in ah zung thuk kikha thei lo hi. Tua ahih manin ah tuate i neih loh ciangin ah ei pen zung thuk kha lo in ah, dawimangpa hong pai in zetna khemna ahi zongin ah, bawlsiatna, haksatna i tuah peuhpeuh ciangin ah kilungkia pahpah thei hi, ci hong hilh nuam hi. Tua ahih manin ah sum le pai, zetna le a dang lunggulhna lutin thu deh ling lak a kia i cihte tuate hi. Tua ahih manin sum le pai lam lunggulh, pawlpi sungah zong pawlpi ken bang tawh huh ding cih sangin ah pawlpi pan ken bang ngah thei ding, bang metna ngah ding ci-a sum le pai neih le lam, pawlpi neihsa tungtawn a neih le lamte a neih sawm mi tampi zong kiom a. Tua tham lo in sum bekbek lunggulh a, Pasian thu lamah a thahat lo, neih le lamte bekbek hanciam a, Pasian thu a hat lo mite pen ling lak a kia khaici tawh kibang hi, ci-in tuni-in hong hilh ahi. Tua ahih manin ah eima nuntakna lamdung a kia ziaulelte hiam, ahih kei leh suanghum lak a kia i hiam? Eimah suanghum i hi kha hiam? Leitak ahi lo suanghumpi khat i hi kha hiam? Mi gen hak, Pasian deihna bangah kiniamkhiatna, thumannate a nei lo mi kha i hiam cih bang i ki-et ding kisam hi. Ling lak a kia i cih ciangin ah, mite hoihna muhsak lo in mite siatna bekbek a mu tawntung, tungsiahte, Pasian nasemte hoih lohna bekbek a kante ahi zongin ah, hoih lohna lamsang a mu tawntung le hoihna a phawk kha lo, a ngaihsun kha lo, a sawm lo mite pen ling lak a khai kia tawh kibang hi. Tua ahih man khangto thei lo hi. Lingte in dep ahih manin. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei ling lak a a kia khaici ka hiam? Keimah ling lak a om, keimah ling bulom tawh kibang ka hiam? Mite a nawngkaisak, mite a liahcip ka hi hiam ci-a i ki-et ding kisam hi. Tuate leihoihna kia khaici pen a leihoih ahih manin ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 gah hi ci. Tua in bang hi mawk hiam cih leh, upna kiptak a nei mite, kiniamkhiatna, lungsim siangtho, itna, hehpihna, mawhmaisakna a nei mite, mite adingin phattuamna a deihsak mite, hih mite pen leihoihna munah kia khaici ci-in Topa Jesu in genteh hi. Tua ahih manin ah tua leihoihna a kia leihoih i hih ding kisam hi. Lungdamna thu pen eima hoihna, eimah tungtawnin ah lungdamna thu pen eima adingin manphatna a zah 30, a zah 60, zah 100 ngahna hi a, eimah i hoih kei a, eimah i zon kei a, eimah thupha i bawl kei a, eimah mihoih i hih sawm kei leh Pasian hoihna tawh kigawm thei lo hi cih pen phawkin tuni-in ah leihoih i hih ding thupi hi. Tua hi leh Topa Jesu hong gen, hong gupkhiatna lungdamna thu pen ei a, eima panin ah hong pokhia a gah tampite a gah i hi ding hi ci-in ah tuni Lai Siangtho in hilh nuam hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen.